وبركاته بسم الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور انفسنا من سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم الآية وقال حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه بارك وسلم إذا مررتم برياض الجنة فرتعوا قيل وما رياض الجنة قال حلق الذكر وقال بعضهم إن ذك ذكر الصالحين تنزل الرحمات فرا حبائب فرا علماء فرا كيائي برا أستاذ para tokoh masyarakat para pejabat baik dari TNI sipil ataupun Polri dan kepada hadirin muslimin mukminin para pecinta kekasih-kekasih Allah para penggemar tempat-tempat kebaikan kesemuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Al Habib Hadi adalah putra daripada Al Habib Abdullah. Putra daripada Al Habib Umar, putra daripada Al Habib Abdullah, putra daripada Al Habib Saleh Haddar. Yang nasab beliau bersambung sampai kepada kakek mulia Al Sheikh Abu Bakar bin Salim. Dan tentunya rantai emas ini Terus bersambung kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin Putra Sayyidina Hussein Putra Sayyidina Ali bin Abi Talib Beserta istri beliau Al-Hubabah Fatimah Al-Zahra Al-Batul bint Rasul Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi Al-Habib Al Hadi dilahirkan di kota ini, kota tercinta kita, kota Banyuwangi pada tahun 1325 Hijriah atau 1908 Masihi Beliau terlahir dari seorang wanita mulia bernama Al-Hubabah Sifa binti Mustafa As-Sajjaf Beliau tumbuh menjadi anak yang terdidik dengan didikan yang istimewa muncul dalam diri beliau sifat-sifat mulia sifat-sifat yang terpuji walaupun pada saat itu beliau usianya masih belia di antara salah satu sikap yang menonjol daripada Habib Hadi yang masih belia beliau memiliki semangat tinggi dalam beribadah diceritakan dikisahkan tatkala beliau dibawa untuk pergi ke Hadramaut untuk mencari ilmu di sebagian daerah di negeri Hadramaut itu para hadirin kalau sudah bulan Ramadan salat talawih didirikan berkali-kali di tempat-tempat yang berbeda mulai isya awal sampai menjelang sahur. Dan yang dilakukan oleh Habib Hadi bin Abdullah Haddad yang masih muda, masih belia, beliau menghabiskan semalam suntuk untuk berkeliling dari masjid ke masjid melaksanakan salat tarawih. Sampai menjelang sahur. Kemudian Kebiasaan ini membuat ayahanda beliau Al Habib Abdullah bin Umar memberikan teguran kepada Al Habib Hadi. Sembari berkata, wahai anakku, kamu datang ke sini bukan hanya untuk ibadah saja, bukan hanya untuk salat taraweh saja, tapi kamu didatangkan ke sini untuk menuntut ilmu. Sehingga jangan satu malam kamu habiskan untuk salat taraweh. Begitulah perhatian orang tua-orang tua beliau kepada beliau menunjukkan pentingnya menuntut ilmu. Karena ibadah tanpa ilmu yang mapan maka membuat kualitas ibadah tersebut kurang baik bahkan bisa merusak ibadah tersebut. Ketika beliau beranjak dewasa Ketika itu umur 11 tahun beliau ditinggal oleh ayahandanya Al Habib Abdullah bin Umar Al Haddad. Akan tetapi ini tidak membuat beliau patah semangat untuk menuntut ilmu. Bahkan beliau terus bersemangat mencari ilmu sebanyak-banyaknya dari para guru. Bahkan guru-guru beliau bukan guru-guru biasa guru-guru beliau awliya para wali-wali Allah orang-orang saleh. Di antaranya beliau memiliki guru yang mulia bahkan guru utama beliau Al Habib Muhammad bin Hadi As-Sagaf Sewon yang tinggal di kota Sewon. Al Habib Muhammad bin Hadi ini adalah murid daripada Al Habib Ali bin Muhammad bin Husin al-Habshi Penyusun kitab Simtud Durar atau yang dikenal dengan Maulid Habsyi. Jadi berarti yang kita baca barusan Maulid Habsyi, Ini adalah susunan gurunya, gurunya Al-Habib Hadi Al-Haddar Semoga menjadi okay, dekatnya mata rantai saya panjenengan kepada Habib Ali Habsyi. Di antara kawan Habib Hadi ketika beliau belajar kepada Habib Muhammad bin Hadi as yaitu Al Habib Abdul Gadir bin Husain as Pasuruan. Ayahanda daripada guru kami Al Habib Ustaz Taufik bin Abdul Gadir as Ketua Rabithah Alawiyah Pusat. Yang merupakan menantu daripada Al Habib Jaafar bin Syekhan as yang makamnya Begitu juga Habib Ja'far bin Syekhan makamnya jadi satu dengan juga Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan di belakang pengimaman Masjid Jami' Al Anwar Kota Pasuruan. Habib Hadi Al Haddar menjadi termasuk murid-murid kesayangan daripada gurunya. Bahkan disebutkan Al Habib Muhammad bin Hadi Asgaf gurunya Habib Hadi ini. Nggih. Okay mampu menyediakan tempat khusus untuk Habib Hadi Al Haddar muridnya sehingga teman-temannya tahu dan tak berani duduk di tempat itu. Al Habib Hadi Al Haddar ketika telah mencapai umur 20 tahun beliau kembali ke Indonesia. Beliau dibawa ke Hadramaut para hadirin ke sekitar umur 9 10 tahun. Kurang lebih sekitar 10 tahun Beliau belajar di Hadramut Sekitar umur 20 tahun Beliau kembali ke Indonesia Ke rumah ini Jadi para hadirin para awam, Ini rumah Bukan hanya rumahnya Habib Hadi Tapi ini rumah mulai ayahnya Habib Abdullah bin Umar Haddad di sini Banyak awliya-awliya datang ke sini Sehingga semoga keberkahannya kita dapat ini. Dikatakan oleh para ulama lebih afdal mana? Rumahnya wali atau makamnya wali? Sama-sama hebat ke? Sama-sama mulia, cuman lebih mulia mana? Maka dijawab rumahnya wali tersebut lebih mulia. Karena makam itu tempatnya jasad, tapi rumahnya tempatnya roh dan jasadnya yang dia beribadah kepada Allah, Bahkan di rumah itu dia wusul kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga rahmat Allah mengalir deras kepada tempat-tempat yang pernah digunakan untuk beribadah oleh para walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga terus keberkahan muncul dari tempat ini untuk kita kesemuanya. Al-Habib Hadi Al-Haddar ketika sampai di Banyuwangi. Jadi buat Nggih, kebanggaan buat kita masyarakat Banyuwangi nggih, lari using, laros. Ternyata Banyuwangi punya wali-wali banyak nggih. Jangan bukan terkenal sama Gandrungnya tok Banyuwangi ini. Semoga Gandrung bukan dari Banyuwangi itu. Tapi Banyuwangi terkenal dengan orang-orang saleh, wali-walinya Allah Subhanahu wa taala dari kalangan habaib dan juga dari kalangan kiai. Alhamdulillah rabbil alamin. Beliau Al Habib Hadi Al Haddar bekerja untuk mencari rezeki. Diceritakan beliau berjualan sarung, kain batik. Beliau mengambil dagangan di antaranya dari Haji Abdul Aziz dan juga dari Habib Muhammad Mugabel Gersid. Beliau diceritakan Habib Hadi memiliki keunikan ketika berdagang. Beliau selalu berkata dengan jujur ketika berjual barang-barang beliau dengan mengatakan harga pokoknya. Jadi saya kulaannya sekian. Terserah sampean mau dikasih laba berapa. Tapi jujur ki bukan ngapus, bukan bohong. Jujur. Sehingga pernah ditanya oleh Ki Hasan Abdullah Glenmore rahimahullah rahmatal abrar yang sebagian kita Beberapa kali menyaksikan kiai Hassan Abdullah hadir di tempat ini kepada hadir halnya beliau, kiai Hassan Abdullah mengatakan Habib, kalau panjenengan kerjanya seperti ini, jualannya seperti ini, apa dah rugi Habib? Apa kata Habib Hadi? Tak apa-apa saya rugi kiai, yang penting saya tidak merugikan orang lain. Ini jihad para hadirin, ini berjuang ini melawan hawa nafsu. Yang menarik diceritakan juga Habib Hadi sempat bekerja di pelabuhan untuk menimbang kopra. Beliau diceritakan ketika hari pertama bekerja ke pasar dulu beli batu nisan yang biasa dipasang di makam di kuburan itu. Dengan beberapa kembang yang masih harum, sampai di tempat kerjanya, batu nisan tersebut ditaruh di dekat timbangan, sembari ditaburi kembang. Ketika ditanya tentang perihal tersebut, Habib Hadi menjawab, "Ketika saya menimbang, maka saya akan selalu ingat kepada kematian dengan menaruh batu nisan di bawah timbangan, sehingga..." Saya akan berusaha menimbang dengan pas Karena yang saya timbang ini Akan dipertanggungjawabkan kelak di hari kiamat Rahimahullah Rahmatul Abrar Al-Habib Al Habib Hadi bin Abdullah Haddar Walaupun beliau bekerja Tapi juga beliau semangat Untuk menghadiri tempat-tempat Ibadah, majlis-majlis ilmu yang digelar oleh para habaib bahkan sepulau Jawa. Di antaranya majlis yang sering Habib Hadi datangi iaitu majlis Habib Ali bin Abdul Rahman Habsyi Kuitang, Jakarta. Dan juga rahah pengajian suri yang diadakan di rumah Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gersik. Yang halnya beberapa minggu yang lalu. Kami dengar cerita dari keluarga Habib Hadiel Hadar diceritakan kalau sudah pertengahan rajab, itu sama saudaranya beliau Habib Muhammad dengan mobil pergi sudah keluar kota berhadirin sampai nanti Ramadan datang keliling hadir majlis-majlis hall di antaranya di kota pekalongan dan juga di kota tegal itu di tanggal. 14 Syaban dan 15 Syaban setiap tahunnya. Habib Hadi Al Haddar mempunyai hubungan baik dengan Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf Pasuruan. Bahkan diceritakan Al Habib Ja'far bin Syekhan mempunyai tasbih atau subha, namanya subha cuma jadi bahasa kita tasbih. Yang subha tasbih tersebut ...diberikan kemudian kepada Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar. Maka dikatakan sebelum memberikan tasbih kepada Habib Hadi... ...Habib Ja'far bin Syekhon bilang kepada orang-orang yang ada di hadapan beliau... ...siapa yang memegang tasbih ini, dia akan kenyang dengan zikrullah. Artinya diberikan keberkahan semangat berzikir. Sehingga yang hadir pada bersemangat ingin menerima subhat tersebut dan ternyata Habib Jaafar tidak memberikan kecuali setelah beberapa waktu yang tidak lama Habib Hadi datang dan diberikan kepada Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar Al Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar diceritakan kami mendengar langsung dari Sayyidil Am Al Habib Abdul Gadir bin Husain bin Muhammad bin Tahil Haddad Beliau tinggal di kota Malang, semoga Allah berikan panjang umur, sihat dan afiat. Biasanya beliau hadir tiap tahun, cuma beliau kurang fit. Beliau pernah bilang kepada kami, beliau pernah bilang kepada kami langsung, Habib Abdul Gadir dapat dari Habib Hadi, beliau nututi di Habib Hadi. Kata beliau, Iza fi majalis al-khair, uhdur walau bi bayi thiyabik. Kalau ada majlis-majlis kebaikan usahakan hadir. Walaupun harus jual baju. Saking pentingnya. Sehingga sering dinasihatkan kepada kami oleh orang tua-orang tua kami, majlis-majlis hall seperti ini berhadirin nggih, ada ada aturan normalnya napa? No la tatakallaf wa la tata La tatakallaf jangan mokso. Kalau ada kewajiban tidak bisa ditinggal, insyaallah tahun depan. Tapi juga wala tatakhallaf jangan ngentengken. Ah, apa cuma gitu-gitu saja. Ya memang seperti ini hal. Tak mungkin diisi orkesan hal ini. Jangan ngentengken, ini majlis kebaikan. Ini majlis yang insyaallah akan memberikan keberkahan kepada kita dunia sampai akhirat. Ini majlis yang diajarkan oleh guru-guru kita rang tua-rang tua kita yang mempunyai tujuan yang mulia dunia dan akhirat. Sehingga mengulangi lagi untuk menyegarkan ingatan kita Habib Hadil Haddar beliau pernah sakit sehingga harus dioperasi. Dokternya orang Belanda. Itu ketika mau dioperasi Habib Hadil Haddar sebagaimana biasa dibius Habib Hadi ketika mau dibius ditanya, apa ini dibius Bapak? Untuk apa? Supaya tidak sakit. Karena operasi dulu itu para hadirin cerita ibu kami. Itu bekas jahitannya di perut Habib Hadi itu hampir setengah perut itu. Nyobeknya itu. Tidak seperti sekarang. Hampir setengah itu. Setengah perut nyobeknya. Ketika ditanya oleh Habib Hadi buat apa? Bius supaya tidak sakit. Kata bapak dokter. Kata Habib Hadi, kalau anda ingin mengoperasi saya silakan, cuma jangan dibius. Sehingga terkejut dokter menyampaikan kepada keluarga. Sehingga keluarga bermusyawarah. Ada keterangan yang mengatakan pada saat itu juga hadir Habib Saleh bin Muhsin Hamid Tanggul. Kemudian Habib Saleh memberikan arahan, sudah ikuti, ikuti Habib Hadi. Dan akhirnya dilaksanakan operasi tanpa dibius. Mungkin panjenengan mau niru berhati ya, tapi semoga sehat wal afiat panjenengan. Tak pakai operasi panjenengan. Akhirnya dilaksanakan operasi tanpa dibius dan setelah operasi dokter terkagum-kagum memberikan kabar kepada keluarga, saya tidak pernah operasi seperti ini. Saya membelah perut pasien seperti saya memotong roti, tidak ada gerakan sedikit pun. setelah itu sebagaimana biasa dimasukkan ke ruang khusus, nge? setelah operasi Habib Hadi tidak mau masuk. Habib Hadi tidak mau masuk. Ditanya kenapa? Saya tidak mau masuk ke kamar ada gambar itu. Gambar, nge? gambar gini, nge? ya, gambar palang. Tidak mau beliau. Sehingga pas uh, perawatnya menyampaikan kepada dokternya Bahawa pasien tak mau masuk ke kamar kerana akan ada gambar tersebut. Katanya dokternya ikuti saja sudah. Apa yang mau, apa yang dia mau ikuti itu bukan orang biasa itu. Sehingga peraturan-peraturan dokter perai kepada Habib Hadi Al Hader. Inilah pelajaran yang baik yang buat nasihat kepada kita juga di antaranya kami mendengar dari ibu menceritakan Habib Hadil Haddar beliau Habib Hadi itu para hadirin ke tidurnya kalau malam awal jam 9 sudah istirahat beliau jam 1 bangun dan ndak tidur sampai jam setengah 8 pagi jam 8 pagi baru istirahat sekitar zuhur atau sebelumnya bangun seperti itu terus menghidupkan malam dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala rabbifanfa'na bi barakatihi Wajil husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim muafati min fitani beliau wafat pada tahun pada usia 68 dalam hitungan hijriah hari kemis tanggal 4 Muharram 1393 Hijriah atau sekitar 8 Februari 1973 sehingga hal Al Habib Hadi Al Haddar menjadi tengeran nggih para hadirin nggih hal Habib Hadi Al Haddar Pokoknya setiap ahad pertama bulan Muharram. Tanggal berapapun saja. Ahad pertama di bulan Muharram. Ahad pertama tanggal 1 Muharram. Gini kuhol. Ahad pertama di bulan Muharram. Semoga bisa istiqamah. Semoga barakah dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.